Halo guys, hari ini saya akan mereview madu batuk untuk saya dan papa saya. Halo guys, hari ini saya akan mereview madu batuk yang biasa digunakan untuk Aska. Obat batuknya yang digunakan Aska ini semuanya enak semua, karena ini adalah terdiri dari madu. Untuk bahan dasarnya yaitu madu. Yang pertama, obat batuknya Aska ini yang sering dipakai dan Aska suka ini Liman. Ini obat batuk untuk yang tidak begitu parah, ini sangat manjur ini. Ini rasanya sangat esis ini. Esis sekali. Iya, esis sekali katanya Aska. Jadi sangat nyaman dan lega di tenggorokan dan juga paru-paru kayak ini. Oh, saya seharusnya pakai kupluk merah, Kak. Ini enggak apa? Ini enggak apa? Enggak apa ya? Kamu tidak buta ini. Enggak apa? Iya. Pertama adalah Liman, ini sangat bisa melegakan tenggorokan dan juga untuk meredakan batuk. Liman. Ini sangat madu ini sangat enak jika dicampur dengan teh dan juga dicampur dengan madu. Ini untuk pemanisnya pakai madu, ini madu stroberi yang ini. Rasa stroberi. Iya, ini rasa stroberi. Terus yang kedua, madu batuknya Aska ini yang juga kadang digunakan, yang paling sering digunakan Liman ini, yang kadang digunakan juga ini madu batuk hitam. Ini rasanya rasa anggur. Tadi yang ini ya, yeah. Tadi itu yang ini guys. Yeah. Tadi itu yang ini. Kamu lihat kan, yang tadi yang ini, yang Liman tadi ini. Nah, ini rasanya esis karena dia mengandung min. Ya, kadar minnya sangat tinggi. Iya. Kadar minyak sangat tinggi, jadi sangat esis atau neranyas ya kan? Neranyas. Ya, yang kedua ini madu batuk hitam. Madu batuk hitam ini bahan dasarnya juga madu, juga dikasih rempah-rempah dan rasanya yang enak ini adalah rasa anggur. Ini madunya berasa seperti anggur. Nah, ini untuk batuk, ini spesialis 2 ini cocoknya untuk batuk. Terus untuk ada lagi ini madu asalamah, ini madu yang juga dicampuri dengan rempah-rempah 8 in 1. Ini ada apa, madu komposisinya yaitu yang pertama madu, yang kedua adalah jahe, zaitun, propolis, pegagan, daun mint, temulawak dan habadus saudah. Jadi ini selain untuk batuk, ini juga bisa digunakan untuk demam dan flu. Jadi batuk, pilek dan meningkatkan stamina ini bisa. Termasuk ada temulawak, ini bisa digunakan untuk menambah nafsu makan, bisa juga untuk. Jadi batuk ini jika ada demamnya, ada pusingnya dikit, ada pilek, gitu, flu, itu pakai ini yang cocok. Ini seperti ini. Ini kamu lihat kan kak? Nah ini. Pilek saya udah selesai, sekarang tinggal batuk doang. Kalau batuknya campur-campur, pilek campur macam-macam, pakai yang ini cocok. Aska juga kadang sering pakai ini. Ya itu. Selain itu, ini yang hampir sama seperti ini, yang juga sering dipakai untuk flu. Sakitnya Aska itu ini Fluba ini. Fluba ini madunya Asifa, ini keluaran Asifa. Asifa ini, Asifa Kit ini khusus untuk anak-anak, tapi untuk orang dewasa juga bisa. Ini juga untuk flu dan batuk. Ini untuk asalamah tadi ini juga bisa digunakan untuk menurun panas. Ini Aska dulu kalau sakit panas itu pakai ini. Jadi Aska itu enak itu. Madunya obatnya untuk sakit itu semuanya terbuat dari madu. Jadi dia madunya enak dan sehat. Enak dan sehat. Ini dari kecil Aska ini nggak mau minum obat. Jadi obatnya ya ini obat madu ini, madu dan rempah-rempah ini. Ya, mulai dari kecil itu Aska walaupun sakit panas, sakit flu, sakit pilek, sakit pusing, sakit muntah, semuanya pakai madu. Kalau ini yang flu, yang sakit agak macam-macam, termasuk demam, panas dingin, panas, itu pakai ini bisa pakai madu asalamah. Sedangkan untuk radang tenggorokan dan amandel biasa pakai ini limandel. Limandel. Iya. Terus sudah cuma itu aja. Untuk gulanya itu kita biasa memakai ini, memakai madu alami. Ini dalam hal ini untuk kali ini aja saya kasih madu stroberi ini. Dulu pernah belikan aku madu coklat. Iya. Masa coklat. Madu coklat juga pernah Aska. Jadi setiap madu itu
intinya mempunyai khasiat. Biasanya kalau madu itu ada rasanya ya? Ada rasanya juga agak hampir sama, tapi ada bedanya dikit. Juga tingkat kekentalannya juga beda. Kalau aku madu pahit itu anak kecil nggak mau, itu rasanya pahit, ini cocok untuk penyakit diabetes. Tapi Ya. ini nggak pahit, enak tapi sehat. Iya, enak tapi sehat. Tapi ini Aska ini masih ada batuk dikit, tapi flu-nya sudah sembuh. Jadi nanti saya kasih madu batuk. Ini caranya untuk Aska itu biasanya sukanya itu teh. Jadi ini ditaruh dalam empongnya itu, kita kasih air panas. Ini kita kasih teh celup. Setelah mereknya apa? Setelah kita kasih teh, setelah itu kita akan tambahi air. Kita kasih air. Ini akan kita kasih air. Jadi airnya hangat, biar lebih mujarab itu airnya hangat. Kasih air. Ya. Ya, ini setelah teh, ini kita kasih air. Setelah itu kita tambah Tidak langsung madu. diminum gini bang. Pahit rasanya, enggak. Kita kasih madu, ini kasih madu stroberi. Setelah itu kamu buka kan madu batuk Eliman kah? Ini. Iya. Kok Ini aja. Ini sekarang itu pakai tambah Eliman ini. Iya. Elimannya ditambah ini. Tambah batuk Eliman ini karena ini madu batuk ini sangat enak, sangat apa kak? Esis katanya sekarang itu. Nanya. Kita pakai aja. Iya. Ini angin. Sekitar 1 sendok makan. 1 sendok makan. 1 sendok makan. Untuk madunya ini sekitar 1-2. Kita kasih madu asalamah juga. Ini untuk flu, bisa ditambahkan untuk selain itu juga untuk meningkatkan daya tahan ini. Walaupun tidak sakit nggak apa-apa. Kok ditambah tiga rasa loh mas? Iya, 3 rasa. Ini kasih C, nggak terlalu banyak. Biasanya sedikit mana aja. toh? Kemarin biasanya ku gitu. ya kan bilangnya mana? Iya, Yang begini. Iya. Wes. Jadi ini untuk flu batuk dan juga untuk madu batuk yang khusus untuk batuk, tapi kita tambahin juga untuk antisipasi sakit flu ini. Ini dari utamanya ini. Kosong. Iya, kosong. Intinya ini sekarang kita kasih madu yang spesialis untuk sakit batuk ini karena banyak mengandung minyak, dan juga kita kasih asalamah ini untuk mencegah demam, untuk mengobati demam ya, kalau ada misalkan ada demam dikit, ini dikit aja. Juga untuk meningkatkan daya tahan tubuh ini. Dan untuk gulanya ini kita kasih madu ini, stroberi ini untuk gula, dan juga untuk kesehatan secara umum pakai madu ini. Dan obat ini sangat enak ini dijamin enak ini, tanpa pahit, tidak pahit sama sekali. Ini sangat cocok untuk anak-anak, bahkan orang dewasa, saya aja ini sering pakai ini. Udah, lanjut diminum aja. Udah, ini sudah bercampur. Sekarang biar Aska aja yang. Rasanya enak, asis. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe dah.